Ajak betul-betul karena Allah. Saya mendapat menanggo kita mendenai ya mikir diampungkan lagu. Alhamdulillah si buena menanggo cak tamat tanah merahan nai insyaallah mengguna bang mikir diampungkan. Ya Allah ya Tuhanku, atas izin-Mu ya Allah dan atas keberkahan aku ya tanah merahan ya Allah, jadikan anakku enak ya Allah, jadi anak yang soleh, ulang melawan ni mak bapak, ulang melawan ni mak bapak, jadi anak yang cerdas, pintar, sehat walafiat, jauh dari segala penyakit, berkah rezekinya panjang, umur pagi nak malam tuan rezekinya. Ulang terus mi adik saya, ulang terus mi adik, ulang terus dan Ambona. Ya Allah ya Tuhanku, atas izin-Mu ya Allah, atas keberkahan aku ya tanah Anda ya Allah, jadikan anak senin aku muka di Anda ya Allah, jadi anak yang cerdas, anak yang soleh, berbakti ni bapak makna, sehat-sehat, panjang umur, bagi daro, juah-juah mau kita karina, yang juah sehat kata dah. Panjang umur dan nak dah. Kajian belajar dan nak. Kajian berkomi paan. Mada Yasin miku warabu ya dah. Oh, kiai. Dan nak engkau dah kau. Ya Allah ya Tuhanku, atas izin-Mu ya Allah dan atas keberkah nak puja tanah merah indah ya Allah. Tetapkan mau iman Islamku ya Allah. Beri mau keberkahan ilmu yang bermanfaat dunia akhirat. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah, pada hari ini kita ziarah ke makam Abuya, yang dimana pada hari ini kita menyiapkan semoga kalian anak-anakku mendapat keberkahan dari Abuya, dan begitu juga bapak dan mama, dan khusus mendapat ilmu yang berkah kene sendenai dah nangkih dapat dah pulang bawa obat dah, belajar betul-betul karena Allah. Saya mendapat menanggo kita mendenai ya mikir diampungkan lagu. Alhamdulillah si buena menanggo cak tamat tanah merahan nai insyaallah mengguna bang mikir diampungkan. Yang penting belajar betul-betul lah Pak dah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Astaghfirullahal azim alladzi la ilaha illa huwal hayyul qayyum wa atubu ilaih. Astaghfirullahal azim الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه. أستغفر الله العظيم الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين إلى حضرة النبي المصطفى رسول الله صلى الله عليه وسلم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ياسين صلى الله عليه وسلم. ياسين صلى الله عليه وسلم. ياسين
والقرآن الحكيم إنك لمن المرسلين على صراط مستقيم تنزيل العزيز الرحيم لتنذر قوما ما أنذر آباؤهم فهم غافلون لقد حق القول على أكثرهم فهم لا يؤمنون إنا جعلنا في أعناقهم أغلالا فهي إلى الأذقان فهم مقمحون وجعلنا من بين أيديهم سدا ومن خلفهم سدا فأغشيناهم فهم لا يبصرون وسواء عليهم أأنذرتهم أم لم تنذرهم لا يؤمنون إنما تنذر من اتبع الذكر وغشي الرحمن بالغيب فبشره بمغفرة وأجر كريم إنا نحن نحيي الموتى ونكتب ما قدموا وآثارهم وكل شيء أحصيناه في إمام مبين واضرب لهم مثلا أصحاب القرية إذ جاءها المرسلون إذ أرسلنا إليهم اثنين فكذبوهما فعززنا بثالث فقالوا إنا إليكم مرسلون قالوا ما أنتم إلا بشر مثلنا وما أنزل الرحمن من شيء إن أنتم إلا تكذبون قالوا ربنا يعلم إنا إليكم لمرسلون وما علينا إلا البلاغ المبين قالوا إنا تطيرنا بكم لئن لم تنتهوا لنرجمنكم وليمسنكم منا عذاب أليم قالوا طائركم معكم أئن ذكرتم بل أنتم قوم مسرفون. Ya Allah, ya Tuhanku, atas izin-Mu ya Allah dan atas keberkahan aku ya tanah mikah indah ya Allah, jadikan anakku indah ya Allah jadi anak yang soleh, ulang melawan mak bapak, ulang melawan mak bapak, jadi anak yang cerdas, pintar, sehat walafiat, jauh dari segala penyakit, berkah rezekinya panjang, umur pagi dan malam tuan rezekinya. Ulang terus mi. Adik dah, ulang terus mi adik. Ulang terus. Dan. Abona. Ya Allah ya Tuhanku, atas izin-Mu ya Allah, atas keberkahan aku ya tanah indah ya Allah, jadikan anak senin aku muka di indah ya Allah, jadi anak yang cerdas, anak yang soleh, berbakti mi bapak makna. Sehat-sehat, panjang umur, bagi daro, juah-juah, mau kita karina, yang juah sehat katana dah, panjang umur dan nak dah, kajian belajar dan nak, kajian berkormi paen, macam Yasin miku wabu ya dah. Oh, kita nak enggak dah kau. Ya Allah ya Tuhanku, atas izin-Mu ya Allah dan atas keberkah nak puja tanah merah indah ya Allah, tetapkan mau iman Islamku ya Allah, beri mau keberkahan ilmu yang bermanfaat dunia akhirat.